Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 12 Out. Nou pou konmans avek bann gran tit. Lasanble Nasyonal Lazenes i aprouv en mosyon ki demann gouvernman ek lezot sekter relye avek teknolozi pour fer plis pour entegre teknolozi nimerik modern dan plizyer sekter. Gouvernman pe ofer senk labours dan domenn transformasyon nimerik, trwa lo nivo premye degre e de lo nivo masters. Konsey Minis i aprouv prozedlwa lo rekour komersyal, sa ti pandan son rankont Zedi. Obzervasyon eleksyon i en size prensipal ki manm platform lasosyete sivil CEPS in fer en konversasyon lo la. Nou pas lo bann detay. Lasanble Nasyonal Lazenes in aprouv en mosyon ki pe demann gouvernman ek lezot sekter relye avek teknolozi pour fer plis zefor pour entegre teknolozi nimerik modern dan plizyer sekter tel ki lasante, ledikasyon, lagrikiltir ek konservasyon lanvironnman. Sa ti dan en sesyon spesyal kot Lasanble Nasyonal in permet zot servi son batiman Ile du Port. Pour note ki Lasanble Nasyonal Lazenes i abitye fer son bann sesyon kot National House. Sa sesyon ti deroul an Angle ek an Kreol. There is no doubt that in Seychelles, we must also move forward to make better progress in the development and usage of more modern digital technology devices. However, I do accept, Mr. Speaker, that this could involve costly investments from the government and all technology-related sectors in terms of capital injections, training of professionals, and manpower in order to accomplish such developments. Nevertheless, Mr. Speaker, with a strong and positive mindset for better innovation and sustainable development towards a modern technology future. Mr. Speaker, this would bring enormous benefits to our youth, our environment, and our whole country. It is highly important to note that technology is a tool that must be handled with care, responsibility, and mindfulness that helps us in many ways. Despite the negative impacts it may bring, it all depends on how we use it. Therefore, we can enforce a future whereby technology serves as a positive change, and it will bring more constructive impacts. Letan nou koz lo teknolozi digital, annou pa pran li konman zis en fasilitater konveyans, me plito enn bann pilye fondamantal pour sivilizasyon modern. I osi enportan dan tou laspe nou lavi, tel ki lasante ek ledikasyon, e byensir lagrikiltir e konservasyon lanvironnman. Donk, i montre nou ki lentegrasyon teknolozi digital dan sa bann sekter i pa zis anmenn bokou benefis, me i esansyel pour devlopman dirab nou nasyon. Sesel, avek son landscape zeografik e kiltir inik, i kapab benefisye enormman a devlopman stratezik bann teknolozi digital. E sa sesyon Lasanble Lazenes i form parti bann aktivite pour selebre 25yenm edisyon Festival Lazenes ki ti lanse Vandredi. Apre sa sesyon, nou ti ganny reaksyon Speaker Lasanble Lazenes, loter mosyon e kordinater progranm Lasanble Nasyonal Lazenes e Chairman Komite Medya, Lazenes, Spor e Kiltir dan Lasanble Nasyonal. Pour konmanse, Speaker Lasanble Lazenes, Stanio Arissol, i rakont son leksperyans. E nou premye cohort, dan tou sa bann cohort ki'n fer, nou premye ki'n ganny en sans pour nou vin fer enn nou sitting dan chamber Lasanble Nasyonal. E mon war sa ki i montre nou mannyer bann onorab MNA dan diferan distrik i fer zot travay dan chamber, mannyer i ale. E i vreman diferan mannyer nou, nou fer National House. Eski ou pe ganny lanvi petet dan lefitir pour fer en karyer dan politik, akoz ou bezwen antre dan politik pour ou kapab antre vin la? Mannyer in ale ozordi, taler letan mon ti pe asize, mon ti pe mazin lo la, e mon pa tro asire, me selman mon pou war i en bon lide pour swiv dan sa lepa politik. Mon'n swazir sa mosyon akoz i relye avek International Youth Day. Nou tou, zenn onorab, nou krwar ki teknolozi i en keksoz ki pe avanse dan lemonn, me selman nou Sesel nou ankor deryer avek sa bann keksoz, sirtou dan bann sekter parey ledikasyon, lasante avek agrikiltir. So, nou anvi plis keksoz ganny fer, so ki nou osi nou ariv lo en standar pli o. In enportan pour nou, enn, Lasanble Nasyonal, bann manm angaz avek bann zenn dan Lasanble Lazenes, pour zot donn zot en first hand experience of ki mannyer Lasanble i deroule, ki mannyer pour fer en deliberasyon dan Lasanble, pour ganny sa leksperyans en pti pe parey en manm onorab pour gannyen, pour antre dan Lasanble Nasyonal, pour asiz dan en sez en manm Lasanble Nasyonal. E petet demen, you never know, nou kapab war larelev, nou kapab war enn de sa bann manm ki'n asize pour sa sitting ozordi, bann fitir manm Lasanble Nasyonal. Sa lasemenn, le 9 ziska le 18, SNYC pe fet Youth Festival. So, i en aktivite lo nou kalandriye osi ki'n feature. E sa ki mon apresye, se ki nou ti annan en dyalog avek tim Lasanble Nasyonal, e zot in vreman welcome the idea pour ki sa special sitting i ganny fer dan Chamber National Assembly. Akoz zot in swazir pour fer li an Angle? Pour fer li an Angle, nou Lasanble Lazenes, nou pa limit langaz ki bann zenn i swazir pour zot fer zot deliberasyon. Nou les zot lib pour zot swazir sa ki zot pli konfortab, me selman, pli presizeman, se ki akoz i International Youth Day, so mon krwar i vreman enportan, mesaz i a fasil pour sirkile. Laplikasyon i ouver pour sa progranm labours dan domenn transformasyon nimerik ki gouvernman in entrodwir pour ede transform lekonomi pei e fer li vin enn ki pli nimerik. Sa progranm labours in ganny enplimante akoz gouvernman i santi ki i annan en mank resours imen dan sa domenn. An tou, gouvernman pe donn senk labours dan sa progranm. Sa i enkli trwa lo nivo premye degre e de lo nivo masters. Sa progranm labours i form parti lobzektif gouvernman pour fer lekonomi pei vin nimerik. E dapre Sekreter Prensipal pour Devlopman Sekter Ledikasyon, John Lesperance, pour fer sa, fodre pei devlop son kapasite dan sa domenn. Nasyonalman, sa i en priyorite gouvernman, akoz i en field ki annan en kantite potansyel ladan. E nou vwar pour dir tre pe etidyan osi pe pran studies dan bann field. Sa ki konsern lanplwa, tou bann in service, zot pou deza dan en lanplwa zot. So, zot garanti zot lanplwa. Me bann pre-service etidyan ki vini, zot, letan zot retournen, zot kapab travay dan nenport ki areas. E zot kapab travay dan private sector, zot kapab travay avek gouvernman, kot i annan lanplwa. E parey mon'n fer resorti, i deza annan en gran demann dan sa area, akoz nou'n vwar pour dir en area ki pe grandi sitan vitman. Prosesis laplikasyon pour sa progranm labours pou mars parey nenport ki lezot labours ki gouvernman i donnen, ki fer ki se Divizyon Karyer e Progresyon Letid Kontinyel ki pou responsab. Sel ladiferans se ki pou annan en komite ki pou responsab pour selekte bann kandida ki zwenn bann kriter neseser. La konmela pour bann lezot, i napa sa seleksyon. Me pour sa enn an partikilye, i pou annan en selection process ki pou pase, e sa laplikasyon pou ganny vet si ou le, pou ganny vwar, epi finalman sa etidyan ava kapab konnen vreman si i pou kapab ale oubyen non. E sa i pou en process ki nou pe mazinen i kapab pran ant 2 a 3 mwan, sirtou si letan nou annan plis aplikan ki'n swazir sa bann domenn. Letid dan sistenm lenformasyon, sekirite internet ouswa cyber security, devlopman progranm, lentelizans artifisyel ek lalwa teknolozi kominikasyon lenformasyon i parmi serten domenn ki sa progranm labours i kouver. Atraver sa progranm, bann endividi ki enterese pou kapab swazir pei dan ki zot anvi al fer zot letid. Vi ki zot pou annan en swa pour zot al swazir kot zot anvi, petet zot pou kapab swazir bann pei parey Langleter as well, ki la konmela i restrikte zis bann manrmay ki fer vreman byen, ki ganny par lao 30 academic point. Me selman akoz ki nou le ki sa i vin soutenab, nou anvi ki zot pran bann pei ki'n vreman konnen about sa bann sekter. So, i pou annan en pti pe, pa restriksyon as such, me selman nou pou kapab advise zot pour pran bann lezot venue as well. Parey si nou pe get dan Lenn, par egzanp. Lenn i en pei ki sa domenn in vreman devlope. Me touzour, Lanmerik, Kanada, New Zealand, Australie, i remain konman bann venue ki nou pa pou les manrmay ale. Pour kalifye pour en labours lo nivo premye degre, en kandida pou bezwen ganny omwen 18 pwen dan zot letid A-level, ouswa annan en diplonm e lezot kalifikasyon ki zwenn kriter sa liniversite kot zot anvi al etidye. E pour masters, bann aplikan pou bezwen annan 5 an servis e sa liniversite kot zot in fer zot laplikasyon pou bezwen aksepte zot laplikasyon. Konsey Minis in aprouv lalwa, pardon, Konsey Minis in aprouv prozedlwa lo rekour komersyal, sa ti pandan son rankont Zedi. Sa i en prozedlwa ki entrodwir mezir tel ki bann mekanizm pour anti-dumping e pour protez lendistri lokal kont bann pratik komersyal ki pa zis. Vis Prezidan Ahmed Afif i dir ki son bi se pour promouvwar konpetisyon zis e fer sir ki i an akor avek standar komers global. Sa Trade Remedies Bill, se esansyelman en mezir ki ou met an plas ki fer sa prosesis pour gouvernman donn proteksyon son bann lendistri lokal en baz legal. Ki nou le dir par proteksyon nou bann lendistri? Par egzanp, ou kapab annan en pti lendistri ki pe prodwir keksoz an servan travayer Sesel ek resours Sesel, me selman ou kapab annan en fourniser aletranze ki bokou pli pwisan, ki kapab annan lesel lekonomi pour li fer keksoz pli bon marse ki ou, akoz li son volim ki pe prodwir bokou pli gro. E alor, i kapab touy tou sa bann pti pti lendistri, sirtou dan bann lezot pei. Alor, en keksoz ki zot kapab fer, se sa ki zot apel dumping. Dumping, se i annan bann sitiasyon kot zot santi ki zot bezwen zis, zot annan prodwi an plis, e ki fou pour touy en pti marse apre ou ava antre ladan. Alor, ou anvoy sa bann prodwi en pri tre ba. Mon donn en legzanp, dizon ou pe fer juice oubyen nenport ki prodwi ki annan dimoun lokal ki fer, ou anvoy sa lanmwatye pri dan sa pei. Deklare byen kot ladwann, lanmwatye pri, be i antre, be sa bann boug lokal pou mor, kapab prodwi sa pri. Sa ler li in prodwi bokou an plis, e i posib, i en sistenm ki li in fer zisteman pour li touy ou marse. Ler i pou touy ou marse, i pou antre avek bann pri ki parey sa ki ti la avan oubyen pli for. Be ou konman en gouvernman, ki ou pe fer pour protez ou lendistri? Ki mannyer ou kapab proteze, ou kapab met baryer, bann tarif lo keksoz ki antre, ou kapab dir sa bann pri ki zot pe deklare, nou pa pe aksepte, nou pou aksepte li lo en baz pli o, oubyen ou kapab pa donn en permi pour sa bann keksoz osi. I annan lezot mezir ki i kapab arive, ki prodwi enporte i touy ou lendistri lokal. Par egzanp, si en gouvernman aletranze ki li pe siport son lendistri pour li, i sibvansyonn son lendistri, parski li annan mwayen, i kapab sibvansyonnen. Pri ki sa bann keksoz pou vann pou pli bon marse, parski zot pe ganny sibvansyonnen. E i antre dan ou pei, alor en lot gouvernman prezan i touy ou lendistri. Sa osi ou bezwen kapab protez ou lekor kont sa. E vwala enn bann fason ki nou krwar, nou konman en gouvernman, nou bezwen met an plas en sistenm pour nou protez nou marse domestik, parski zot anploy dimoun, kantite Seselwa, zot kree larises, zot pey taks, e si ou pa protez zot, ou pa pe protez ou prop lekonomi, ou prop dimoun. So, ki mannyer sa nou pe mazin enplimant li, se ou ava annan en unit ki fer tou bann lanket, par egzanp, en pti lendistri i kapab dir, ou get sa, mwan mon santi pour dir mon napa proteksyon ozordi. Alor en unit, dizon dan Minister Finans, i ava investigate, i a zwenn sa lazans konsernen, si lagrikiltir, si lendistri, i a zwenn zot, i a koze. Answit, zot ava annan en komite ki a zwenn, ki a dir, be wi, i vre, i paret i annan dumping ki pe ganny fer. Savedir prodwi pe ganny zete lo nou marse, pour touy sa marse. Nou bezwen pran aksyon. Vis Prezidan Afif in osi dir ki gouvernman in aprouv prensip pour ranforsi mezir pli sever pour protez torti ter e osi sa kalite lespes zannimo ki pe ganny eksporte ilegalman. In osi dir ki vi ki Sesel i annan en gran popilasyon torti ter Aldabra, gouvernman in met lanfaz lo nesesite pour vin an konformite avek standar enternasyonal konsernan konservasyon anba Konvansyon Enternasyonal lo Komers bann Lespes an Danze. Torti zean, parey zot konnen, torti e i annan plizyer lezot kalite lespes zannimo ki dan lemonn in ganny trouve konman bann lespes ki vreman an danze, parski i annan kantite trafik ilegal lo zot. E menm pour torti, Sesel, nou konnen i annan mwens ki en douzenn bann dimoun ki prodwir torti e zot eksporte, me selman mon krwar marse in tonm en pe apre COVID. Me selman i kontinyen, e nou kontinyen antann pour dir bann pei i vwar, i deklare torti pe antre, me selman kantite ki ou vwar i ganny eksporte dan nou rikord i ba. Me selman zot pe antre dan plizyer pei. E bann torti Aldabra, par egzanp, se en lespes ki nou annan en kantite ozordi, me si ou pa met en kontrol depi boner, ou riske perdi sa lespes. E nou santi pour dir nou devret annan bann regilasyon ki kler, ki etabli klerman, petet pa zis torti, si i annan lezot lespes ki nou devret azoute konman en lespes proteze an se ki konsern trafik, ladwann e pas avek zot. E ki bann amann i devret annan si dimoun i kas sa. E fer li vin pli strik, met bann kontrol ki strik pour fer sir pour dir dimoun pa abiz lo bann resours nou pei dan en fason pour zot fer zot prop benefis, me kot pei li menm i pe fer en pert. Gouvernman i anvi limit lakantite permi ki i donnen, lakantite dimoun ki license dan sa aktivite pour lemoman pour met en moratorium e freeze li la menm, ziska ler zot nou etabli en bon kontrol. Vi ki pou annan en eleksyon Sesel lannen prosen, obzervasyon eleksyon i en size prensipal ki platform lasosyete sivil CEPS in anvi ki son manm i fer en konversasyon lo la. CEPS in organiz en dyalog Sanmdi pase avek zot bann manm e zisteman pour koz lo sa size obzervasyon eleksyon. Ansyen Prezidan Danny Faure ti'n ganny envite pour koz lo son leksperyans konman en dimoun ki'n deza diriz misyon obzervasyon eleksyon dan trwa pei Commonwealth. I bezwen annan lalwa, i bezwen annan en lankadreman legal dan lekel sa eleksyon pou deroule. Trwazyenmman, i bezwen annan sa striktir ki diriz, ki gouvern bann zafer eleksyon. Savedir, i bezwen annan sa ki nou apel bann electoral, bon, election management bodies. E dan tou le trwa pei kot mon'n ale, sa i egziste, malgre zot sistenm gouvernans i diferan, me i devret annan en striktir ki dan pei. E sosyete sivil bezwen egziste. Lenportans lo bann lalwa e striktir ki gouvern eleksyon e nesesite partisipasyon sosyete sivil i parmi bann kondisyon obzervasyon eleksyon ki ansyen Prezidan Danny Faure in koz lo la. Sa dyalog i form parti progranm CEPS, kot zot pe anvizaze fer en tel dyalog nasyonal avek bann partner. Sa i avek bi pour edik bann manm lo serten size nasyonal. Obzervasyon eleksyon i enn bann size prensipal ki zot anvi zot manm e manm piblik i ganny plis konesans lo la. Vice Chairman CEPS, Michel Pierre, i dir zot in envit Msye Faure pour koze lo sa size akoz in deza diriz misyon obzervasyon eleksyon dan trwa pei Commonwealth. Nou santi pour dir bann partisipan in aprann bokou e in kouver sa sik eleksyon an antye, pre-election avek post, e in share bokou bann leksperyans ki in vwar dan pei, aletranze ki in al obzerve, e in osi rekomande ki Sesel i kapab adopte serten bann rekomandasyon ki in vin avek. E nou santi i enportan pour nou, vi ki Komisyon Eleksyon pe fer lamannman lo lalwa eleksyon, e bokou bann size nou'n koz lo la ozordi, nou kapab pran e nou osi kapab anmenn devan Komisyon Eleksyon. E an zeneral, se en sesyon byen fruitful, e nou byen angaze, e in menm dir nou, Prezidan Faure, ki annan bann lezot topik enportan ki ti a kontan koz ek sosyete sivil lo la. E the way forward, se pour nou angaz li, sirtou, par egzanp, i annan bokou leksperyans dan gouvernman, in fer plis ki 22 an dan gouvernman, dan bann high level post. Petet, pourkwa pa vin share en pti pe son leksperyans lo gouvernans, lo ki mannyer gouvernans pei dan son letan in marse, e en pti pe lo the way forward. Msye Faure in osi koz lo bann defi, par egzanp, lenformasyon ki pa korek ki ganny partaze lo medya sosyal. Parmi lezot topik prensipal ki'n ganny diskite, ti lo laliberte mouvman, lekspresyon, sistenm sekirite, bann drwa e loportinite pour vote. Enn bann topik ki bann partisipan in vwar enteresan ti lo ledikasyon voter. Ledikasyon voter i tre, tre enportan. Nou konnen, me selman parey nou tou nou konnen, pour fer voter education, i pa en pti keksoz, sa en keksoz ki gran sa. I larz, bokou topik ki nou bezwen kouver. E si nou fer li byen, dapre progranm ledikasyon voter, nou bezwen annan resours apropriye pour ou kapab fer li. Ou bezwen deplase, ou bezwen al kot bann dimoun i ete, swa zot dan kominote, swa bann zenn segonder dan lekol, nenport ki ler ki zot ete, nou bezwen annan sa resours. Me pour kapab ganny resours, se ki nou menm, nou lasosyete sivil la, nou donn training nou prop dimoun pour zot vin en resours, epi servi zot konman resours pour al train lezot dimoun. Alor sa i tre, pour mwan sa i tre, tre enportan. Akoz si ou pe al ed dimoun, ou pe al konsey dimoun, ou pe al enform dimoun, fodre ou menm ou tre byen enformen. Akoz en popilasyon ki tre byen enformen, se en popilasyon ki fer bon desizyon. Vi ki lasal ti ase plen, CEPS i annan plan pour fer en lot rankont avek piblik an zeneral dan en lespas pli gran e vwar ki mannyer pour bouz devan lo bann diferan topik a lavenir. Lafors Defans Sesel in fer en misyon resers e sovtaz pour ed en bato ki ti dan detres. Sa loperasyon in an kolaborasyon ant Gard Lakot Sesel, Sant Nasyonal pour Kordinasyon e Partaz Lenformasyon e Lotorite Sekirite Maritim. Se le 9 Out ki zot ti resevwar alert ki en yot ki ti pe flot paviyon Alman, SY Moana, ti dan detres. Sa yot ti'n kit Por Victoria le 7 Out an rout pour Sri Lanka. 60 zenn aze 7 a 16 an pe aprann ki mannyer pour zwe bann diferan lenstriman mizikal. Sa i en aktivite ki Legliz Advantis in organize la pandan vakans. In fer sa an kolaborasyon avek lorganizasyon enternasyonal Singing Tree e The Institute of Young for Christ. Then sings my soul, my Saviour God, to thee. Se avek sa kantik How Great Thou Art ki sa kan vakans kot bann zenn pe aprann zwe lenstriman mizikal ti lanse dan en lasal obor Legliz Advantis St Louis. Dan sa seremoni ti annan envite spesyal sorti dan lorganizasyon enternasyonal The Institute of Young for Christ. Sa i Karen Caspion e Paster Akesh ki ansenny lanmizik e osi lafanmir Payet ek Jacques ki zwe bann lenstriman mizikal e se zot ki ti lans sa aktivite. I annan 60 zanfan ki'n anrezistre pour vin aprann zwe bann lenstriman mizikal pandan sa vakans e zot ti prezan. I pa zis zenn Advantis, me lezot zenn dan kominote ki'n anvi vin aprann zot osi. Ti menm annan en demonstrasyon, en pti avangou kwa ki sa bann zanfan pe vin aprann pandan sa 2 semenn ki zot pou la. Paster Legliz Advantis isi Sesel, Nelson Joubert, i dir nou akoz ki i panse sa proze i enn ki pou anmenn en lenpak pozitiv lo sa bann zanfan. Nou ti pe rod en proze kot nou kapab ed kominote, e nou konnen pour dir si ou pe ed en zanfan depi pti, i pou fasil pour demen annan en meyer kominote. So nou ti pe rod en proze ki nou kapab adapte li dan nou konteks Sesel, e nou'n vwar pour dir lanmizik, pa ki'n pous nou ankor plis de sa. Nou ti annan nou bann zanfan ki ti pe anvi al lanmizik, me lekol lanmizik i plen. So nou dir, be ok, annou konmans en proze. Nou ava konmans avek en music camp e eventually, in the long term, nou pou kapab develop into a proper music school whereby bann zanfan i kapab vini e improve, devlop zot talan, trouv en lot keksoz pour fer, parski nou vwar pour dir dan lanmizik, efektivman, zot grandi entelektyelman, zot vin for, zot annan responsabilite atraver lanmizik. Sa i pour sa camp pour 2 semenn. So after that, once ki nou'n fini etabli, nou pou send out bann lezot, bann dimoun ki anvi prezan enroll, dan long term, petet nou kapab fer li en fwa, de fwa par semenn, zot zanfan i vini. So la, prezan nou kapab petet pran en pti pe plis zanfan. I pa zis pour Legliz Advantis, me Legliz Advantis i pe host sa program, me in ouver pour tou dimoun dan kominote, tou zanfan dan kominote. Ok? So nou pa le pran zanfan tro vye osi, so nou pou aret ziska 17 an pli tar. Dr Cedric Laquanel, ki ansarz Singing Tree e ki'n inisye sa proze, i dir se akoz lanmour ki i annan pour zanfan ki'n pous li pour vin avek en tel linisyativ. The Seventh-day Adventists of Seychelles have expressed some desire to have a specific impact in the society here. They were looking toward developing things, maybe against addictions and so on, and they were realizing that there was some kind of lack of socio-cognitive activities. So when we were just talking with some of the responsibles here, we found out that it was very interesting, the idea, and this is why the Singing Tree got very interested into this project. We often have many requests. We went to Madagascar, we went to Philippines, we went to Korea, and many countries ask, but we try to see also what are the motives. And the second thing is, how long are they willing to support? Because it's not just coming for 15 days, it's also a development. A child cannot just learn music in 15 days. He will learn for a long period, and education is the same thing. I do hope that this camp would bound a first group. This is the target of the grant. The camp will bind them, and after this binding, they will expect to get some more. So we hope that these children will gather again every week after our departure, play together with some of the locals that we will also train in the evening, and they will continue to perform every other month, maybe here all around in the Seychelles Islands. Sa kan vakans kot zenn pe aprann zwe lenstriman mizikal pe fer pandan 2 semenn. I premye ki Legliz Advantis i organize, e Msye Laquanel i dir ki zot annan nide retourn Sesel apre sa, akoz sa misyon pa fini la. Los Angeles, Letazini pou organiz prosen Zwe Olenpik, sa 34yenm edisyon pou fer an 2028. Se akter Tom Cruise ki ti aksepte paviyon sa pli gran manifestasyon sportif ler i ti desann dan Stade de France lo en lakord. Cruise ti pli tar sorti dan sa stad kot klotir ti pe fer lo en moter avek paviyon Zwe Olenpik atase lo la. Dan seremoni klotir, apard bann diskour, ti annan performans par plizyer artis enternasyonal. Los Angeles osi ti annan son moman dan sa klotir, anvi ki pou prosennman organiz sa zwe. Dan Zwe Olenpik an Frans, zis pour rapel ou, Sesel pa'n ganny okenn meday. Se nazer Kema Elizabeth e Simon Bachmann, osi byen ki sprinter Dylan Sikobo ki ti pe reprezant Sesel, zot in selman fer staz eliminatwar dan Zwe Paris 2024. E se la osi ki nou pou termin bilten. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.